Awle, a hmasa takin thlirtuhai popo chunga lawmthu kan hril ni sien la, hun sawt taka inthokin ei inhmu ta naw a, YouTube-a hai ei hung inlang ta naw a. Taksa khawsakna harsatna leiin thil hang thaw zawm hai hi a harsa hlak a. Chu lei chun ka subscriber hai popo in mi lo hriet thiemna ei hung ngen ni sien la. Chun ka subscriber ni mek ding hai le ka channel mi lo hlutsak pektu le mi lo ngaina pektu in la um pei a nih ti ei hang hriet lei khawmin in kuoma lawmthu kan hril sa ni sien la. Chun, in mi ṭhangpui theina le in mi lunginsietna zarin lunginsiet takin hi video kan siem hi in mi lo share pek dingin kan ngen mawl mawl cheu a. Chun vawizan nia ka hang hril nuom tak chu harsatna kan tuokna thua um dan le lawmthu hrilna hai ka nei nuom a. Chu lei chun a tawp chen mi lo ngaithla pek a, mi lo thlir pek hram hram dingin ka ngen tak meu cheu a nih. Awle, hun sawt taka inthok khan keini insung taksa harsatnain a mi bawm a. Kum khat hai, kum khat chung zet hai chu insunga nu tak kan nu takin khum beta hai chun, chuong chun, khuma hai chun, zalin chang thei loin khang khan a um a. Chu lei chun news hai khawm ei hang lak khawm a, ei hang puong hlak hai kha ei hung sunzawm thei ta naw a, a san chu kut khat ei ni leiin ei sin thaw ding le nu le pa hai enkawl ding le hun ei hung nei ta naw leiin in mi lo hriet thiem ei hang nuom a. Chu chun zani ṭum khan keini nupa kara Pathien malsawmna rila ra nauhai chu kan hang pai ve a. Amiruokchu Pathien remruot naw lei amanih, ei hriet naw a. January thla haia khan Aizawl ZMC Hospital-a hai chun inenkawlin kan um a, thei tawp suoin thla khat le kar hni ding khang khan kan inenkawl a. Thei tawpin malsawmna rila ra nau phir kan pai kha sanhim tumin thei tawpin doctor hai le ṭhang kan hang lak a. Amiruokchu Pathienin rem a mi ruot pek naw lei ning a ta. Pathien remruot hi ei dang thei naw a. Chu chun, keini khawmin dang kan hang tum khawmin Pathien remruot kha dang ruol a ni tak naw leiin khang khan nauhai chu thisenin an mi hang lungsan pek ta. Poi kan tiin lungril khawm a na hle a. Amiruokchu iengkim hi Pathienin a ruot a nih a. Pathienin ei chunga ei ta dinga a ṭha naw, a rel ngai naw angin Pathien remruot a kan pawm a. Chu chu fe pei chun Aizawl ZMC Hospital-a hai chun thla khat le a chen ve hai inenkawlin khang khan kan hang um a. Amiruokchu doctor hai enkawlna le nurse hai mi enkawl dan hai kan duthu hang sam ve ta naw lei khan, duthu sam rak ta naw leiin, tila ei hrilsiet tumna ni chuong naw a. Beidawng takin ei Silchar tieng hospital ṭhatna lem le hospital lien tieng doctor ṭhatna hai chu pan lem ta ngei ei tih tiin kan nupa kara thutlukna kan siem a. Hmelhriet kan nei naw a. Nurse hai khawm hmelhriet kan nei naw a. Doctor khawm hmelhriet kan nei naw a. Amiruokchu Pathienin hmelhriet ding le ruol ṭha le ṭhangpuitu ding tam tak a mi hung ruot pek a. Chu chu zara chun HSA Silchar Branch tieng hai le hmun hrang hranga um hai inrawn khawmna leiin hma an mi lo lak pek a. Chuong chun keini khawm emergency takin Silchar JJIMS Hospital chu kan pan ta a. Beidawng le thlaphang taka kan lut khan ruol ṭha ding Pathienin a mi lo remruot pek a. Ruol ṭha le lunginsiettu kan hung hau ta em em el a. Chu chu lei chun lawmthu hi hril lo thei lo angin kan ngai a. Ka video khawmin mi lo en pek ka ring bawk a. Chu chu lei chun a mal a malin in kuoma hai lawmthu chu ka hril thei naw nih. Chu chu lei chun ka channel hmang hin in renga chunga lawmthu ka hung hril a nih a. Chu chun doctor-a chun check up hai kan hang nei a, doctor hai chun major operation nei dingin thutlukna an mi hung siem pek ta a. Tangka sum le harsatna tam tak kha kan tuok a, amiruokchu Pathien thilthawtheina hi a mak a, iengtin tin amani kan sum nei sun sun te hai kha a hung pung zut zut ang el khan a hung um a. Ka ngaituo a, kan dai naw dinga ka ngaituo khom kha a tawpa chun ka hung indai pha ta a. Chu chu lai beidawng taka operation dinga kan um lai chun ruol le pai ṭhen kuoma ka hril a. Ruol le pai ṭhenhai kuoma chun thaw thei ei nei ta naw a, mihriemin doctor hai, doctor, damdawi hai chunga roreltu, damdawi chunga thuneitu le doctor hai chunga thuneitu, iengkim thaw thei ei Pathien kuoma ṭawngṭainain mi lo san inla, mi lo ṭhangpui inla tiin chuongchun kei khoma ngenna hai ka hung siem a. Chu chu hung fe peiin group hran hrana khan ṭhangpui ka ngaina zie le ṭhangpui ka ṭul zie hai, group admin hai ni le group dang dang inthokin khang khan an mi hung post dar pek ta a. Group tina khan mihriem member tam tak ei um a. Chu group hai chu ka hriet chena dingin, keiman ka hmu chena dingin hang suklang ka ta. Sinlung News WhatsApp group-a, Khozo Boruok WhatsApp group, Ka Seilienna Thingbung WhatsApp group, Pi Muolkoi Riminnam WhatsApp group, Greater Mizoram WhatsApp group, chun ka hriet naw, ka hril zo naw khom tam tak um el thei. Kha sunga member umtuhai po po kha a mal malin in kuoma lawmthu ka hung hril thei naw a, in kuoma. Chu chu lei chun hi hi ka YouTube channel fe thlenga hin lawmthu ka hung hril a nih a. Lunginsiet takin ka lawmthu hrilna hi mi lo pawm pek hram hram dingin ka ngen sa bawk cheu a. Chu chun operation kan hang nei ding khan thisen kha mamaw a hung ni ta a. Thisen kha kan hang dap kul a, Silchar hnam ṭhuoitu ṭhen ṭhenhai le. Amiruokchu remchang nawna kha tam tak a lo um a. Beidawng le thlaphang takin zana hai hun kan hang hmang a. Chu laia chun ka beisei nawna khel tieng pang taka Manipur, Churachandpur-a um mek, a hming zuk hril el ka tih, Zidon R Neitham. Ama chunga khom lungril takin lawmthu ka hril a. Ama hin a ruol ṭhahai mi hung tir pekin, chuongchun zingkar dar 10 vel, dar 8 vel hai hin phone call ka dawng a. Thisen lo zawng buoi ta naw la, lo lungngai ta naw rawh. Hung tir pek ka ti che, a mi hung ti a. Kei khom kan zang hi hi vel ta a. Chuleiin chun ama khom a chunga lungril takin lawmthu ka la zuk hril ni sien la. Chun a hung tir pa thisen tlawmngai taka mi hung pe pa, Tlangval Joseph Lungtrau, Boro Arkap, Zinam Valley, tlangval fel em em a nih a. Ama a hung nal nal a, thisen a mi hung pek a. A thisen man a suma sut ding ni sien la chu kan pek zo thei naw ding a nih a. Amiruokchu aman keini a iengkhom phut nei loin lawmthu kan hril khom a, lawmthu khom, kan lawmthu hril khom kha pawm nuom lo rak khopin khang khan ama khan ṭhahnem a mi ngai pek a. Chu chu lei chun lungril takin i chunga khom lawmthu ka hung hril a nih a. Nang khom Pathien malsawmna dawng la, thisen thar le thisen ṭhahai i hung dawng pei theina dingin Pathien malsawmtu chun malsawm sien la che ti chu ka nuompui khop el che a. Chun nakie va WhatsApp group-a ṭawngṭaina a mi ngen puitu a group hming ka hung suklang naw, ka zuk theinghil a, ka zuk hriet dawk thut a. Zinam Valley Boruok group khom in chunga lawmthu ka hril tak zet cheu a. Hi hi lawmthu ka hrilna hi lunginsiet takin nangnihai khoma mi lo pawm pek inla. Chu chun hmun dang danga WhatsApp group dang danga share-in a um a, kha ṭhangpui ka ngaina thu kha. Kha in lo share-na hmunhai po po kha keimain ka hriet vawng naw a. Sum le pai tangka iengkhawm hau inla khawm, nei inla khawm, Pathien a ṭhang naw chun ei nia damna iengkhawm ei chang thei naw a. Chu chu lei chun ṭawngbau khat kan hming lama Pathien kuoma ṭhangpuina in mi hang hni pek lei chau khan Pathien zara damin vawisun tarik 10-a hin inhai chu hlim takin kan hang lut a. Chu chu lei chun ṭawngṭaina mi lo santuhai po po lawmthu ka hril cheu a. Group hrang hranga mi lo share pektuhai chunga khawm lawmthu ka hril cheu a. Chu chun hi lawmthu ka hrilna hi lunginsiet takin an lo hmu ve a, ka lawmthu hrilna hi an lo hriet dan mi lo pawm pek ve theina dingin group tina nangni khawma in lunginsietna zarin mi lo share pek nawk hram dingin ka ngen cheu, ka lawm e.